Mũnene wa maminista na minista wa maũndũ ma nza Musalia Mudavadi nĩwakũlya ala meũkwata mbau President William Ruto vaa Kenya meyĩandĩkĩthye ta akũni ma kula kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwĩkĩĩthya ũsindi mũnene ũsakũaninĩ twathi. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya na umya kanisanĩ wa Saint Peter's Cathedral kũũya Kapsabet, kauntinĩ ya Nandi, Mudavadi nĩwasya nũkwenda President Ruto esinda na kula mbingĩ ũndũ mũndũ ũtavika kotinĩ wa Supreme kũsikata ũng'ei wa kula. Aineenea kũya Kapsabet kauntinĩ ya Nandi, Musalia nĩwaweta kana yu no mbaka aatĩĩi ma Mũsumbĩ William Ruto vaa nthĩ ya Kenya mose kura kwa wingĩ na kũmũkũnĩa Mũsumbĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwasinda ĩngĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte na ũtalo mũnene wa kura. Wale ambao wana identity cards katika county hii na kwengine, if you are listening to me about the size of the victory, we cannot afford to have that kind of registration. The next round is coming. Nataka niwasihi tujitokeze, we urge each other, hata sisi kule tutasukuma zaidi. We want proper registration, we want massive registration, we want the proper victory. O wĩ o vo, Musalia aithingĩlĩĩla kana nthĩnĩ wa maũsakũani maingĩ vaa Kenya, vethĩĩtwe na mũtalatala wa kũthi kotinĩ kũleana na ũsindi wa ũsumbĩ. Ĩndĩ Mũsumbĩ William Ruto akasinda na ũtalo mũnene kũĩkĩĩthya vai ũmwe ũnathi kotinĩ kũleana na ũsindi ũsu. Kwamba msimamo ambao tumechukua ni kusema kwamba sio tu Mheshimiwa William Ruto ashinde tena, lakini sasa tunataka ashinde kwa kiwango ambacho yule mtu ambaye atathubutu kuenda kwa petition ataona aibu. It is not about the victory. It is now going to be the size of the victory. That is what we should be working for. We want him to win so that there is no doubt. Kavindanĩ kau, Musalia aikũlya Akenya ũndũ ũmwe na atongoi kwĩmĩa mũuo vaa nthĩ ya Kenya, kũĩkĩĩthya kana nthĩ ĩĩ nĩyaendeea na kũkwata aeni kuma nthĩ ingĩ. Nasahau kuzungumzia thamana ya amani na usalama katika taifa letu na ulimwenguni. Sasa wewe tafakari yale mataifa ambayo wengi wanajua, hawa viongozi wengi wamepitia kule Middle East, wana airport za kifahari, wana mabarabara za kifahari. Lakini mimi nataka niwaambie, vita vimetokea kule, sasa hizo airport unapata ziko empty, hakuna abiria kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hivyo sisi kama viongozi, kama raia, kama jamii, let us also always remember to thank God for peace. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.